Okej. Bone, mi ne tute komprenas, kio okazas tie. Sed jen, nun mi estas en la kavernoj, en kaverno. Ups, tio estas stranga. Do jen, mia amiko, oh jes, oh yeah. Do la nigraj aŭ grizaj koroj, kiam oni perdas tiujn, oni damaĝas tiun malamikon en la ekrano. Do, jes, mia amiko ankaŭ ploras al la malamikoj kun mi. Do. Oh, jes, estas defia ĉambro, kiam oni fermas kofron, oni estas atakata de monstroj. Mi kredas, ke aperas monstroj trifoje. Tiuj monstroj, kiam ili mortas, ili ne tute mortas, ili rekreskas, sed ne kun tre multe da vivpoentoj, do oni povas ankoraŭ sufiĉe facile venki ilin unue, do post unuafoje mortigi ĉiun, oni povas poste rapide mortigi ilin, kaj tiel oni povas venki ĉiun antaŭ ol ili rehavas sian vivon. Oh, tiuj jam aŭtomate eksplodas, tiuj trolaj bomboj. Ĉu tiuj estas malamikaj? Ne, mi pensas, ke ili estas amikaj. Okej. Nun mi havas kapon de, oh, la vorto, io per K, sed mi, oh, ŝajne mi prenas tiujn bluajn araneojn kun mi, sed mi kredas, ke kiam ili unufoje trafas malamikon, ili ne plu sekvos min. Kio estas ĉi tio? Oh, mi nun havas alian amikon. Ĉu ankaŭ tiu ploras? Jes, ankaŭ tiu. Fakte estas malfacile vidi. Ne, mi kredas, ke nur estas mi kaj mia blua amiko, kiu ploras. Mi ne scias, kio tiu kunligita amiko faras. Oh, ĉu ĝi ĵus atakis? Ja, okej, do ĝi iras al malamikoj proksimaj por ataki ilin. Tio estas helpa. Oh, jen, mi perdis la alian grizan koron. Bone, ne plu estas vojo ĉi tien, do mi devas reveni, reiri ĉi tien. Ah, estas multe da ĉi tiaj strangaj araneoj. Ili havas unu okulon anstataŭ ok. Aŭ eble simple aspektas tiel, mi ne certas. Do kelkaj malamikoj, kiel ĉi tiu, kaj alia, kiun ni jam vidis antaŭe, lasas malantaŭ si tiu ruĝa afero sur la planko, kaj tiu dolorigas, kiam oni paŝas sur ĝi. Okej. Nu, ĉi tiu ĉambro estas ne tro malfacila. Do, oh jes, mi volis ankoraŭ klarigi, ke se vi eble jam rimarkis, mi decidis ne alŝuti sabate, sed dimanĉe, ĉar tio estas pli, tiel miaj videoj estos pli regulaj en la semajno, do ĵaŭde kaj dimanĉe. Povas esti sekreto ĉi tie, mi volas provi. Mi ne certas. Ne, tamen, ne estas io. Almenaŭ ne io, kiun mi povas trovi tiel. Do jes, la videoj estos pli regulaj tiel, kaj ankaŭ alia avantaĝo estas, ke, oh, fek. Alia avantaĝo estas, ke mi povas prilabori ilin, nu, miajn dimanĉajn videojn. Jes, ĉi tien. Sabate, kaj tio estos pli facile por mi. Do jen alia, eĉ alia monstrestro. Okej, ĝi atakas facile, rapide. Mi ne forgesu uzi ĉi tiun specialan aferon. Do nun ĝi estas malpli rapide. Ĝi ankoraŭ saltas tre rapide tamen. Oh, kaj ĝi... Ve. Ĝi vomas. Kaj ĝi povas, nu, jen, suĉi por tiri min al si. Okej, do mi... Oh, kaj ĝi povas forsi, ŝajne. Kial ne? Okej, kaj fakte estas feki, ĉar aperas kelkaj tiaj, jes, fekuletoj, kiujn mi jam vidis antaŭe. Mi ja prenas iom da damaĝo, sed mi verŝajne ja venkos ankaŭ ĉi tiun. Ups, ŝajnas tiel. Mi certe devas atenti, ĉu ĝi saltos rapide, ĉar tio estas tre rapida afero. Sed mi venkis. Kion faras ĉi tio? Oh, mi havas denove pli da... Kio estas la vorto? Amplekso? Ĉu amplekso? Kaj ankaŭ pli da damaĝo per miaj larmoj. Kaj nun mi povas fakte pafi preskaŭ, jes, pli-malpli tra la tuta ĉambro. Kaj denove estas ĉi tia ĉambro, kie mi povas fari ion al... Mi ne scias, ĉu mi volas tiun aferon, ĉar mi ne scias, kion faras ĉi tiuj aferoj. Sed mi nur havas du vivkorojn. Do mi pensas, ke ne, mi ne volas tion nun. Mi simple iros al la sekvonta etaĝo, kiu estas la dua etaĝo de la kavernoj. Okej, do mi povas iri al tiu kofro, se mi volas oferi iom da... Oh jes, tion tiuj faras. Iom da vivo, sed fakte tion mi certe ne volas fari, ĉar vivo fakte estas mia plej granda problemo nun. Estas bona, ke mi povas pafi tiel for nun. Mi povas esti iom pli sekura dum mia batalo kontraŭ ĉi tiaj malamikoj, kiuj ankaŭ povas pafi. Okej, mi iru ĉi tien unue. Do jes, ĉi tiu ludo, mi kredas, ke ĝi jam estas sufiĉe malnova, sed mi ludis ĝin multe antaŭ, eble jam antaŭ kelkaj jaroj, mi ne certas. Sed estas multe da tempo ekde tiam, do mi ne bone memoras, kiel ĉio funkcias. Fakte, mi povas iri en la, nu, la ludejo, ĉar mi havas multe da moneroj, do mi povas ludi ĉi tiujn etajn ludojn. Okej, ankoraŭ nenio okazis. Oh jes, mi devas elekti, kie troviĝas la... Kio estas? Ah, ĉiam estas alia afero, mi kredas, nun estas ŝlosilo, sed mi ankoraŭ ne sukcesis. Oh, jes, mi volas tiun koron. Ne. Nenio tie. Ĝis nune mi ne estas tre bonŝanca. Ah, jen. Blua koro, tio ja estas bona. Kaj pli da bomboj, sed mi ne vere bezonas tiujn. Ah, okej, pli da mono. Mia kunligita amiko ja estas tre helpa. Mi tute ne devas zorgi pri la muŝoj, kiuj de tempo al tempo aperas, kiam mi malsukcesas al ĉi tiu ludo, aŭ fakte ankaŭ al tiu alia, sed mi ofte estas pli for de tiu, kiam la muŝo aperas, do tiun mi ja de tempo al tempo devas mem mortplori. Jes, tiun mi volis. Pli da koroj. Kaj jes, eĉ pli. Bonege. Do eble tio... Ne, mi volis diri, ke eble tio signifas, ke nun fakte mi povas elekti, uzi ĉi tiun maŝinon, ĉar mi ĉiuokaze povas resaniĝi per tiuj koroj, sed mi jam komencis per mono, do tio ne vere estas mia celo. Do mi ne faru tion. Okej. Okej, bone. Do tiu alia tipo de muŝoj sekvas min, sed tiuj jam estas mortaj, do nun mi nur devas zorgi pri tiuj resaltantaj aŭ resaltemaj malamikoj, kiuj estas malpli danĝeraj, mi kredas. Do bone. Ja, mi ne volas provi, mi ne volas tiun moneron, mi ne bezonas ĝin tiel. Tion. Jes, bone. Okej, denove moneroj kaj bomboj. Mi ankoraŭ ne plu bezonas bomboj. Mi ne bone memoras, sed mi kredas, ke tiu birdo helpas. Mi ne scias kiel. Okej, do mi prenas la birdon sur mia kapo kun mi. Mi vidos, mi supozas, kion ĝi faras. Ho jes, la grizaj malamikoj ofte eksplodas, kiam ili mortas, kaj la ruĝaj elŝutas kuglojn, kiel vi eble jam rimarkis. Jes, bone. Dankon, amiko. Jes, mi ne plu estas sola, mi jam havas... Ho, mi ankaŭ havas tiun etan grizan muŝon, do mi havas kvar amikojn jam. Ve, tiuj povas esti danĝeraj. Speciale kiam ili ĉirkaŭas onin, do min. Sed bone, mi sufiĉe bone sukcesis. Aŭ, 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 aŭ. Ne, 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 mi ne ŝatas tion. Okej, bone. Mi nur estis trafita unu fojon. Ho, tiuj ruĝaj fajroj, flamoj, povas de tempo al tempo fakte pafi kuglon al mi. Mi devas atenti ankaŭ tiun. Bone, do mi supozas, ke nun mi nur ankoraŭ povas iri al la monstrestro de ĉi tiu etaĝo, do mi faru tion nun. Kaj se mi perdas vivpoentojn aŭ vivkorojn, ankoraŭ troviĝas sufiĉe multaj en ĉi tiu etaĝo, do se mi travivas, sed estas vundita, mi povas resaniĝi. Sed mi ne bone memoras, kion faras ĉi tiu malamiko. Okej, do ĝi rapidflugas al mi. Ho, ĝi fajras laserojn, kaj ĝi fajras... Ho, ĝi iĝas... Ĝi duobligas, sed mi mortis, ĉu ne? Jes, mi jam mortis. Okej, bone, ne estis tre malbona unua ludado, mi supozas. Do, tio estas ĉio por nun. Dankon pro via spektado, kaj ĝis alia video. Mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun ludon. Ĝis!